Hello, subscriber ho. Tujan kamang gimnei behseh in thokhat seilou ding kati le kanom pon, hin sei ta ding katin. Tujan kamang chu agimnei dan dan chu kasei masangin hin sei ta ding leng. Kamang a hi, ka lupna chu ahi kei mu chu. Jana kamang hi ahung kipet pet na hi, kakoma imunu chu kachilche kasit dan. Kachilche kasit dan na hung kithou da ka oma in mana. Ka ngei pia khat bei am peh chu, malcha tha jep ji. Ahi chu phatna chu kei jong kalunghang behseh in chun, ipi ti ham, ipi ti ham, ipi ti ham kati le. Ipi dinga, chilche nasit dan khong ham ata. Kei jong, ipi a em, ipi a em kati le, chi va tang, in kavet chu. Kei jong kale hung jachat. Ahi chu kamang hung kipan teitei katha mu. Kamang a hi. Anop dan dan chu koi Hollywood, koi Bollywood chu ima chari talou ta chu. Nungah sagi tah tah hin ahoi tei dan dan chu kati. Ahi chu loi toh kan kakijan toh mu kamang a. Akah le, restaurant thupi tah tah eipui lut jing. Neh thei e, ipi pi e, ai tamtah cho chu, kei jong kaneh neh jing, kaneh neh jing. Ahivang chu val kiva thei lou. Ei ha. Ei kha Lamborghini car ho kha ho an cho in tin. Congratulations bro, an ti kha kei jong. Ipi ti ham, ipi ti ham kati le. Hichea Lamborghini ho nadei nam la nga de an ti chu. Kakipah dan dan chu. Kei jong. Ahi chu hi. Congratulations bro, ti nu chu gangchal a kadol a, angei pia khat vei. Pu ra a kaga cho min tin. Chabi hin pia. Ahi chu gangchal a Lamborghini kot kan hon a gari kan tol ta le pa kan thung na kahung khih lha chu.